Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Selâm aleyküm, sayğılı cemaat-ı müslimin. Yüce Rabbimiz bu mübarek cuma kününde yapacaq ibadetlerimizni, dualarımıznı, niyazlarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin, inşallah. Bugün eñ vaazımıznıñ, em hutbemizniñ mevzusı evlâtlarımızğa Quran ögretmektir. Balalarımızğa Quran ögretmek. Biz ep, er birimiz bilemiz ki, insanlıqnıñ devam etmesi içün, bütün, musulman olsun, olmasın, bilginiñ nesilden nesilge keçmesi kerek. Ve buna köre de bilginiñ asıl da emiyeti pek büyüktir dinimizge köre. Ve esası ise musulman olğanlar içün, ya da musulman olmaq içün ve musulman olıp musulmanca yaşamaq içün diniy bilgige ihtiyac bardır. Dinimizden kelgen bilgige ihtiyac bardır. Dinimiz, bu Allahu Teala tarafından yollanılğan ayat rehberi, nasıl doğru yaşamaq, bu cihanda ve kelecek cihanda, bu dünyada, kelecek dünyada nasıl bahtlı olmaq, bu yollarnı ögretken Allahnıñ qanunlarıdır. İşte, buna köre de, elbette ki, dinimizni ögrenmek kerekmiz. Er bir musulman öz dinini bilmek kerek. Ve dinimizniñ esası da, bilemiz, eñ birinci esası Allahu Taalânıñ sözü olğan, kelâmı olğan Quran-ı Kerimdir. Ve ona köre de er bir musulman Quran-ı Kerimni ögrenmek kerek. Ögrenmek, yaşamaq, yaşatmaq ve ögretmek. Bularnıñ episi em Quran-ı Kerimni, mında şimdi Quran, Quran-ı Kerimni ögrenmek degende, biz em arapça onı oqumaq qast etemiz, em de onıñ manalarını ögrenmek, çünki Quran dinimizniñ temeli, esasıdır. Ve Quran-ı Kerimde olğan Allahnıñ emirleri bizler içün farz ya da vacip ya da haram olğan şeyler olıp tura. Ve ona köre de, elbette, Quran-ı Kerimniñ em oqumaq kerekmiz, ögrenip oqumaq kerekmiz, em de Quran-ı Kerim boyunca yaşamağa tırışmaq kerekmiz, em de Quran-ı Kerim Kerimniñ aqiqatlarını ve Quran-ı Kerimni oqumaqnı bizim yaqınlarımızğa, evlâtlarımızğa da, yaqın, etrafta olğan insanlarğa da ögretmek kerekmiz. Bularnıñ episi ibadettir. Em Qurannı arapça oqumaq ibadet, er bir arifi içün on savabı eñ azından ve daa ziyadesi bardır, dey Allahu Teala. Bundan da ğayrı, Quran-ı Kerimniñ manalarını oqumaq ibadettir. Quran-ı Kerimde olğan şeylerni yapmaq, bular da birer ibadettir. Yasaqlarından uzaq turmaq ibadettir. Bir başqa insanğa, evlâtlarımızğa, balalarımızğa, torunlarımızğa, başqa insanlarğa bunı ögretmek, bu da bir ibadettir ve büyükten büyük savaptır, elbet. Keliñiz hatırlayıq, sayğılı cemaat-ı müslimin, İslâm dini nasıl başladı? Peyğamberimiz nasıl peyğamberlikni alğan edi? Peyğamberimizge Cebrail aleyhisselâm keldi ve ilk vahiyni ketirdi. İlk Qurannıñ ayetlerini ketirgen edi. Ve Quran-ı Kerimniñ birinci emri oqu edi. İqra, yani oqu. İşte, bu pek simvolik olğan bir şeydir. Demek ki, Quran-ı Kerimni em oqumaq kerekmiz, em ögrenmek kerekmiz. Zaten qırımtatar tilinde yüzünden oqumaq ve bir de bir mektepte, meselâ, oqumaq aynı söznen ifade etile. Çitat, uçitsa aynı söznen ifade etile, oqumaq sözünen ifade etile. İşte, Alaq suresiniñ birinci beş ayeti keldi. Bu ayet-i kerimelerde Yüce Rabbimiz böyle buyura, Estaizu billah, İqra, oqu, Bismi Rabbikellezî halaq, Seni yaratqan, yaratqan Rabbiñniñ adıñnen oqu. Halaqal insâne min alaq, O insannı alaqtan, toplanğan qandan, qan tomarından yarattı. İqra, oqu, ve Rabbukel ekram, seniñ Rabbiñ eñ cömerttir. Ellezî alleme bil qalem, O, qalemnen yazmaqnı, qalemnen ögretti. Allemel insâne mâ lem ya'lem, insanğa bilmegen şeylerni ögretti, dep buyura. Yüce Rabbimizden bütün bilgiler kelmektedir. Allahnıñ lütfu ve büyük nimetidir bu bilgiler ve eñ büyük nimeti de Quran-ı Kerimdir, Allahnıñ kelâmı, bizge şu dünyada doğru yolnı köstergen hidayet rehberi, doğru yolnı köstergen bir kitaptır. Bilgi. insannı yücelte, insannı daa da büyük yapa. Bunıñ aqqında Yüce Rabbimiz Zümer suresinde böyle buyura, doquzıncı ayet-i kerimesinde, Qul hel yestavillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. Ayt, ey, Muhammed peyğamber, bilgenlernen bilmegenler iç bir olurmı? Bir seviyede, bir derecede olurmı? Yani mında ritoriçeskiy böyle bir sual bar, yani iç bir vaqıt teñ olmazlar. Bilgenler, olarnıñ derecesi daa da ziyade, hususan diniy bilgide, mında eñ evelâ diniy bilgi qast etilmekte, diniy noqtai nazardan daa da çoq bilgenler, olarnıñ derecesi daa da yüksektir. Ve dinimizniñ temeli, diniy bilginiñ temeli ise Quran-ı Kerim, Quran-ı Kerimde añlatılğanı kibi, Quran endirildi tibyanen likulli şey, er bir şeyni açıqlayıcı bir kitap olaraq. Elbette, Quran-ı Kerim bir entsiklopediya degil, ya da bir instruktsiya degil, nasıl maşina cıymağa ya da türlü-türlü anda böyle maddeler entsiklopediya kibi yoq. Quran-ı Kerim ayat kitabı, vaaz kitabı ve Quran-ı Kerim bizge bu dünyadaki umumiy manalarnı añlata, ne içün yaşamaq kerek, qaydan keldik ve qayda ketemiz. Bularnı bizge añlata ve şu cümleden bilgi meselesinde de bizge esas printsiplerni qoymaqta. Şu cümleden Allahu Teala Quran-ı Kerimde Mucadele suresiniñ on birinci ayet-i kerimesinde böyle buyura, Yerfa'illahu-llezine amanu minkum vellezine utul ilme daracat. Allahu Teala sizden iman etip, iman etkenlerni ve kimge ilim berilgen olsa, ilim saiplerini derece-derece yükselte. Vallahu bima ta'malune habir, Allahu Teala siziñ yapqanlarıñızdan haberdar, bütün yapqanlarıñıznı bile. Muttefaqun aleyh olğan bir hadis-i şerifte ise, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyura, Men yuridillahu bihi hayran yufaqqihu fi'd-din. Kim içün Allahu Teala hayır istese, oña dinde teren bilgi berer. Ve bu teren bilginiñ, dindeki teren bilginiñ esas menbası, Peyğamberimizniñ sunnetinen beraber Quran-ı Kerim, Allahu Tealânıñ kitabı. Birinci menbamız Quran, ondan soñra sunnet, ondan soñra alimlerniñ, alimlerimizniñ fikirleri ve aytqanlarıdır, elbet. Er bir insan ilimni, Quran-ı Kerimde olğanlarnı talap etmek kerek, olarnı qıdırmaq kerek. Zaten, bizim tilimizde olğan talebe sözü arap tilinden kelgen, talebe qıdırğan manasına kele. Neni qıdıra talebe? İlim qıdıra. Doğru bilgini qıdıra. İşte er bir musulman talebetul ilm, yani ilim qıdırğan kimse olmaq kerek. Ömür boyunca, emeklikke çıqsa da, pensiyağa çıqsa da, ilim qıdırmaq kerek, oqumaq kerek, bir şeyler ögrenmek kerek, dinimizni daa teren ögreneyim dep, ya da bu dünyada bizge fayda ketirecek er bir şeyni ögrenmesi mümkündir. Yani musulman bunıñ içün tırışmalı. Ve talap etkende de bunıñ içün dua etmek kerek Allahu Tealâğa. Ve Quran-ı Kerimde bu dua nasıl olacağı da bizge bildirile. Quran-ı Kerimde Yüce Rabbimiz Taha suresinde böyle buyura, 114-nci ayet-i kerimesinde, Ve qur Rabbi zidni ilman. Ve ayt, ey Muhammed peyğamber, ey musulmanlar epiñiz, yani er keske, bütün musulmanlarğa mında muracaat, ayt, aytıñız, Rabbi, Rabbim, zidni ilman, menim ilimimni daa ziyade eyle. Ve biz dinimizde ilimimizniñ ziyade olmasını istesek, Quran-ı Kerim ögrenmek, onıñ manalarını oqumaq, alimlerniñ Quran-ı Kerimni açıqlağanlarını oqumaq kerekmiz, müfessirlerni oqumaq, tefsircilerni oqumaq kerekmiz. Ve bir de Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dey ki, ilim, hususan dinimizniñ, dinimiz aqqında bilgi, teren bilgi ve Quran-ı Kerim, Kerim bilgisi, bular suqlanılacaq şeylerdir. Yani suqlanmaq mümkün. Eger bir kimse, kimsede körseñ ki, bu adamda bilgi bar, suqlanmaq kerek. Keşke mende de öyle olsaydı, men de tırışayım, mende de öyle olsun, dep aytmaq kerek. Mında haset, bu qısqanmaq, pahıllıq yapmaq, yaramay, beter olsun manasında böyle duyğular içinde olmaq. Amma suqlanmaq, Bu, qıpta etmek deyler arapça. Demek ki, bir kimsede yahşı bir şey körseñ, Ay, olmasın onda degil de, olsun, mende de öyle olsun dep tüşünmektir. Yani müsbet şekilde tüşünmek. İşte, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem dey ki, ilim meselesinde suqlanılacaq bir şeydir. Muttafaqun aleyh olğan bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem meşhur bir hadisinde böyle buyura, Lâ hasede illâ fitneteyn, Ancaq eki kimsege suqlanmaq mümkün, dey. Eki kimsege, yani öyle baqıp, keşke mende de öyle olsa ve bunıñ içün tırışmaq mümkün, dey. Raculun atâhullahu mâlen, eger bir kimsege Allahu Teala mal, mülk berse, para berse, zengin etse onı, fesallatahu alâ halakatihi, ve o da onı, o malnı tüketecek, qullanacaq, muhtaclarğa darqatsa malından, böyle kimsege suqlanmaq mümkün, çünki o hayır yolunda masraf ete. Fil haq, haqlı olaraq, aqlı olğan kimselerge bermek demek ki. Ve raculun atâhullâhu'l hikme, ve öyle bir kimse ki, Allahu Teala oña ikmet berdi. İkmet, ilim, bilgi, tecribe berdi. Fehuve yaqdi biha ve yuallimuha, ve o da o ilimni, o ikmetni yerine ketire, O bilgenlerge köre yaşay ve onı başqalarğa ögrete. Böyle kimsege suqlanmaq mümkün, dey Yüce Rabbimiz, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Bir de ilimniñ büyükten-büyük savabı olğanını Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bizge buyura. Müslimde keçken bir hadis-i şerifte böyle buyura, Men salaka tariqan yeltemisu fihi ilman, Kim bir yolğa çıqsa, ilim qıdırmaq içün, ilim qıdırmaq içün yolğa çıqsa, Sehhalallahu lehu bihi tariqan ilel cenne, Allahu Teala bu munasebetnen, bunıñ içün onıñ cennetke yolunı qolaylaştırır, der. İlim içün yolğa çıqqan bir kimsege, bir dinimni ögreneyim, hayırlı bir şey ögreneyim dep yolğa çıqqan bir kimsege Allahu Teala cennetke yolunı qolaylaştırır. Sayğılı cemaat-ı müslimin, em de bunı da bilmek kerekmiz, biz aytamız ki, er bir hayırlı işimizniñ savabı on qat berile, eñ azından 700 qatına qadar ve daa ziyadesi Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve selem meşhur hadislerine köre, Quran-ı Kerimniñ ayetlerine köre. Ve savabı ondan da ziyade millionlarnen qat bizge berilmek mümkün ve ahiretke qadar devam etmesi mümkün. Çünki biz epimiz bilemiz, men hatırlatam, Peyğamberimizniñ meşhur hadisi bar, Müslimde rivayet etile ki, Peyğamberimizniñ böyle aytılğanı, aytqanı, İza mata bnu Adam, Ademniñ oğlu, insan, vefat etkende, inqata'a amaluh, onıñ amelleri kesile, endi savap kelmey oña. İllâ min selâs, ancaq üç şey bundan istisna, üç şeyden ğayrı, üç şeyden savap kelmege devam ete. Ve bularnı ayta, sadaqatin cariyetin, devam etken sadaqa, yani bir kimse hayır yoluna sadaqa berse ve o sadaqanıñ faydası devam etse, işte cami qursa, terek ekse, onıñ meyvalarından insanlar aşasalar, cami tikkende ise camige insanlar kelmege devam etseler, ya da bir köpür qursa, köpürden insanlar keçip ketseler, ne qadar bular tursa, o qadar da devam etken sadaqadan savabı kelecek insan vefat etken olsa bile. Ve ekincisi olaraq Peyğamberimiz dey, Ev ilmin yantafi'u bih, ya da özünden soñra faydası olğan bir ilim qaldırsa ve insanlar bu ilimden faydalansalar. Nasıl insan özünden soñra ilim qaldırması mümkün? Eger özü ilim ögrense, daa soñra bir kitap, bir şey yazsa ve insanlar ne qadar o kitapqa baqıp oqusalar, o qadar da o insanğa savap kelecek. Ya da eger bir de bir insan, musulman, hayırlı bir şey ögrenip özü başqasına ögretse, ne qadar o ögretken insan o faydalı, savaplı işni yapsa, o qadar da bu insanğa savap kelecek. Biz balalarımızğa ögretemiz, olar öz balalarına ögrete, bizim torunlarımızğa, olar da öz balalarına ögretir ve biz sebepçi olğanımız içün olarnıñ ne qadar savap qazanğanları olsa, olarnıñ savabından eksilmeden bizge de o qadarı kelecek ve bir insannıñ böylece ahır zamanğa qadar millionlarnen qat savap qazanması mümkün. Allahu Teala insannıñ amellerini böylece bereketlendire. Ve bir de sayğılı cemaat-ı müslimin, er birimiz qorantalarımızdan, apaylarımızdan, balalarımızdan, torunlarımızdan mesülmiz, cevap berecekmiz Allah qatında. Ve ona köre de. özümiz dinimizni bilmek kerekmiz ve balalarımızğa dinimizni ögretmek kerekmiz. Balalarnı tırıştırmaq kerekmiz ki, olar dinimizni ögrensin. Buna tırıştırmalı. Ayet-i kerimede, Tahrim suresiniñ altıncı ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Ya eyyühellezine amanu, ey iman etken kimseler, müminler, Qu enfusakum ve ehlikum naran vequduhan nasu vel hicara. Özüñizni ve qorantalarıñıznı, insanlar, yaqınlarıñıznı yaqacağı insanlar ve taşlar olğan ceennem ateşinden qorçalañız, dep buyurıla. Özüñizni ve qorantalarıñıznı qorçalañız, emir etile bizge. Ona köre de em özümizni, em balalarımıznı, yaqınlarımıznı qorçalamaq kerekmiz. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bu ayet-i kerimeni oquğanda, oquğandan soñ, Hazreti Ümer, Ümer bin el-Hattab, Allah ondan razı olsun, sorağan edi, Ey Allahnıñ Resulü, Özümizni Allah ve Peyğamberniñ emirlerine boysunıp, yasaqlardan qaçınıp qorçalarmız. Allah neni yasaq etti, günahlardan uzaq turarmız. Farz olğan şeylerni yaparmız ve böylece özümizni qorçalarmız, dey. Amma qorantalarımıznı, apaylarımıznı, balalarımıznı, yaqınlarımıznı nasıl qorçalayıq? Nasıl olarnı ateşten qorçalayıq, dey. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem ayttı, Emr bil ma'ruf ve nehy anil munkar. Yani, olarğa yahşılıqnı, savaplarnı, farzlarnı emir etersiñiz. Olarnı buña tırıştırırsıñız ve yasaqlardan, günahlardan olarnı uzaqlaştırırsıñız, olarnıñ günah yapmaq yollarını qapatırsıñız, dey. Yasaq etersiñiz. Ve böyle yapsañız eger, olarnı qorçalağan olursıñız, dey. Ona köre de biz qorantalarımıznıñ terbiyesine baqmaq kerekmiz, elbet, ve balalarımıznıñ, torunlarımıznıñ dinimizni ögrenmesine, dinimizniñ temeli olğan Quran-ı Kerimni ögrenmesine büyükten-büyük diqqat ayırmaq kerekmiz, sayğılı cemaat-ı müslimin. Meşhur hadis-i şerifte İbn Umar, Abdullah ibn Umar, Allah ondan ve babasından razı olsun, dey ki, Peyğamberimiz hadis-i şerifinde böyle buyurğan, Kullukum ra'in, er biriñiz çobansıñız, reissiñiz manasında. Ve kullukum mes'ulun an ra'iyyetih, ve er bir kimse qolunıñ tübünde olğanlardan mes'uldir, cevap berecek. Ve devamında buyura, Ver-raculu ra'in fi ehlihi, ve er kişi qorantasında reistir, öz qorantasınıñ başıdır, başlığıdır. Ve mes'ulun an ra'iyyetih, ve qorantasından soralacaq, qorantası neler yaptı, apayı neler yapa, balaları neler yapa, dinimizni yaşaymı, yoqmı. Vel-mer'atu ra'iyetun, Raiyetun fi beyti zavciha, ve qadın kişi de aqayınıñ evinde reistir, başlıqtır. Yani aqayından soñ aqayınıñ evinde o idare ete. Ve mes'uletun an raiyetiha, ve o da qolunıñ tübünde olğanlardan, balalarından, aqayınıñ evinden soralacaqtır, dep buyurılmaqta. Böyle mesüliyet bar, sayğılı cemaat-ı müslimin. Aysa, Er birimiz musulmanca yaşamaq içün farz ilimni ögrenmek kerekmiz. Özümizge musulmanım degenden soñ, musulman kim olğanını bilmek kerekmiz, musulman nege inana bunı bilmek kerekmiz ve musulman nasıl yaşamaq kerek bunı bilmek kerekmiz. Bunıñ içine iman esasları, Allahqa inanamız, imanıñ altı şartını bilmek, farz ibadetler bar. İslâmnıñ beş temeli, namaznı qılmaq, Ramazanda oraza tutmaq, zekât bermek, hacılıqqa barmaq, bularnıñ nasıl yapılmaq kerek olğanını bilmek kerekmiz. Meselâ, cuma namaz nasıl qılına, er bir er kişi musulman bilmek kerek, çünki olar içün bu boyun borcudır. Ve bundan da ğayrı, haramlarnı ve elâllarnı közetmek kerek, er bir musulman bilmek kerek. Haramdan uzaq olmaq kerek ve elâlından qullanmaq kerek. Ve bunıñ içine de, bularnıñ episini yapmaq içün de Quran-ı Kerim bilinmek kerek, sayğılı cemaat-ı müslimin. Ebu Davudda keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı, Muru evlâdekum bis-salâh ve hum ebnâ'u seb'i sinin. Evlâtlarıñızğa. Namaz qılmalarını emir etiñiz, olar yedi yaşına kirgenlerinde. Balalarıñız yedi yaşına kirgende, olarğa endi namaz qılmalarını emir etiñ. Namaz qılsınlar yedi yaştan başla. Alıştırıñız balalarnı namazğa, dey. Vadribuhum aleyha ve hum abnau aşr. Eger on yaşından soñra namaz ve başqa farzlarnı qılmasalar, olarğa ceza beriñiz, dey Peyğamberimiz. Çünki yapmasalar, olarnı biraz küç qullanıp, doğru yolğa alıp barmaq kerek. Ceza bermek mıtlaq urmaq ya da köteklemek manasına kelmey, sayğılı cemaat. Biraz ana-baba özüniñ ağırlığını köstermek kerek ve kimerde söznen bile bu cezanı bermesi mümkündir. Ona köre minimum zarar berip ya da zarar bermeden balalarımızğa bularnı yaptırmağa tırışmaq kerekmiz. Zaten terbiye içine bu kirmektedir. Ve Peyğamberimiz devamında dey, Ve ferriqu beynehum fil madaci', ve on yaşından başlap balalarnıñ yataqlarını ayırıñız, dey. On yaşından soñra qız bala olsun, oğlan bala olsun, episi ayrı-ayrı yatmaq kerekler, yuqlamaq kerekler, dey. Sayğılı cemaat-ı müslimin, bu yaşağanımız dünya imtihan dünyasıdır. Bu imtihan dünyasından özümiz keçmek kerekmiz, bizim vazifemiz bu. Başqa taraftan da bizim yaqınlarımız, sevgenlerimiz de keçmek kerek bu dünya imtihanından, balalarımız, evlâtlarımız, torunlarımız. Olar eger olar içün yahşılıq istesek, dinimizni ve Quran-ı Kerimni ögretmek kerekmiz olarğa. Eger balalarımız, qorantalarımız günah yapsalar, biz de mesül olacaqmız, cevabını berecekmiz, bizge de günah yazılır. Eger olar savap işleseler, hayırlı işler yapsalar, bizge de savabı kelecektir, elbet. Bunıñ içün, elbette, dinimizniñ esası olğan Qurannı, Quran-ı Kerimni ögretmek kerekmiz. Quran-ı Kerimniñ em manalarını, em de ayetlerini bilmek kerekmiz ezberden, em de oqumağa ögrenmek kerekmiz. Çünki savabı büyük, büyük, em de namaz qılmaq içün Quran bilmek kerekmiz, sayğılı cemaat. Namazda Fatiha suresi, başqa surelerni oqumaq kerekmiz. İşte, bularnı ögretmeli. Buna köre ki, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde buyurdı, Hayrukum men teallemel Qur'ane ve allemeh. Siziñ eñ hayırlıñız, musulmanlarnıñ eñ hayırlısı, Quran-ı Kerimni ögrengen kişi ve başqalarğa ögretken kişi, dep buyurdı. Quran-ı Kerimni ögrensek ve başqalarğa ögretsek, eñ hayırlı musulman derecesine yaqınlaşqan olurmız, sayğılı cemaat-ı müslimin. Peyğamberimizniñ çoq hadis-i şeriflerinde o, Quran-ı Kerim oqumaqnıñ ne qadar büyük bir şey olğanını bizge añlata. Dey ki, Quran oqulğan evler tiri evler kibidir, amma Quran oqulmağan evler sanki yıqıq, harabe olğan bir evler kibidir, dey. Quran oqulmağan evlerni ayta. Bir insanıñ yüreginde Quran olmasa, onıñ degeri qalmay. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem musulmanlarğa ezberge Quran bilgenlerine baqıp öyle deger bere edi. Atta meşhur rivayetlerge köre, şeit tüşken musulmanlardan eñ evelâ Quran-ı Kerimni eñ çoq bilgenlerini köme ediler, ondan soñra başqalarını. Ya da bir yerge bir kimse kirecek olsa, Quran-ı Kerimden kim daa çoq bilse, onı qoya ediler, soñra azca bilgenler keçe edi. Çünki Quran-ı Kerimde Allahnıñ sözüne ürmet büyükten büyük olmaq kerek. Ezan oqula, aysa eki-üç söznen bitirem, sayğılı cemaat. Quran-ı Kerimni ögretmege sebepçi olayıq. Biz balalarımıznı Quran-ı Kerim oquvlarına bereyik. Şükürler olsun, Qalay medresesi çalışa, anda em qızlar, em oğlan balalar bölügi bar. Quran-ı Kerim ve din, din ögretile anda. Bundan da ğayrı hafızlıq bölügi bar. Balalarımıznı berip, Quran hafize etmek mümkün. Buna sebepçi olmaq mümkün. Başqa taraftan camiler yanında imamlar kurslar alıp baralar, Quran oquvları ve din oquvı. Ve bundan da ğayrı yazlıq tatillerinde balalar mektepte oqumağanda Türlü yazlıq kursları açıla, Quran-ı Kerim ögretme kursları. Balalarımıznı, torunlarımıznı böyle kurslarğa yazdırayıq, bereyik ki, olar da oqusınlar, dinlerini bilsinler, büyükten-büyük savap qazansınlar, inşallah. Yüce Rabbimiz er birimizge dinimizni ögrenmek, dinimizni kütmek, yaşamaq ve yaşatmaq nasip eylesin. Amin.